Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Ngataken bujur kami i bas keleng ateNdu si igejapken kami, Tuhan. Penggejapen kerna keleng ateNdu e me ersuruh i bas pusuh kami lako ngikuti ibadah, dingen pe ersuruh ukur kami i bas nikapken si mehulina i bas persembahen kami man Tuhan. Pasu-pasu kerina perpulungen serayanNdu i japa pe ringan i bas ngaloken kataNdu. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto. Amin. Bahan khotbahta i bas wari Minggu tanggal 5 Juli 2020 enda tersurat i bas Padan si Ndekah Bilangen 15 ayat 17 seh ayat 21, ogeken kami man banta kerina. Ibereken Tuhan man Musa peraturen-peraturen si arah teruh enda gelah idalanken bangsa Israel i bas taneh si ibereken Tuhan atena man bana. Adi pangan si iasilken i je ipan, la banci la iserapken deba jadi sada permere si khusus man Tuhan. Adi itasakken kam roti si ibahan i bas tepung gandum si mbaru nari, roti si pemena arus ipersembahkenndu jadi pemere khusus man Tuhan. Bage me pe cara mpersembahken gandum si mbaru denga ierik jadi sada persembahen khusus. I bas kerina paksa-paksa si reh enda, roti si pemena si itasakkenndu arus ibereken man Tuhan jadi sada pemere si khusus. Seh i jenda pengogenta, alu tema i bas Minggu Kerja Rani wari si sendah, persembahen khusus man Tuhan. Kataken kami mejuah-juah man kerina perpulungen Tuhan, serayan ras kerina orang tua kami Saitun, bage pe anak-anak kami kerina, japa pe ringan, tek kami kam pe lit i bas mejuah-juah ras sehat-sehat kerina. Temanta enda ndai ningetken i bas program gerejanta kerna perayaan kerja rani si ilakoken i bas tiap-tiap tahun. Amin gia runggunta deba enggo lit ngelakokensa ras banci saja deba genduari enda silaksanaken kerja rani versi COVID-19. Jadi sangat-sangat berbeda dari biasanya, amin pe situhuna enda sangat menekan kita, ntah pe situasi enda harus ikondisiken rikutken keberadaanta ras rikutken situasi bangsa-bangsa bas doni enda, maka kerina perpulungen harus tetap ngukurken kuga terbaik, mereken si mehulina man Tuhan, i bas ibadah, i bas pemere, terkhusus i bas kerja rani enda. Runggun si ngelakoken kerja rani arah erbage-bage bentuk pe, ya, semangat, tak megegeh i bas Tuhan, bage pe runggun jalan udara si enggo ngelakokensa, tentu lit tanggung jawabta untuk kerina pelunasen himbauan kami. Dengan iman kita percaya si ikerjaken kita e melala kari ulihna. Bapa nande kekelengen ni Tuhan, arah kai si ialoken kita enda ndai, maka Tuhan mereken sada peraturan, sada undang-undang sebagai bukti iman, sebagai bukti iman si merupaken e sada tuntuten Dibata. Kuga maka bangsa e tetap menomorsatukan Tuhan bas kegeluhenna. Persembahen-persembahen ntah pe hasil kerja rani, nandangi taneh si enggo ierdangi, nandangi dahin-dahin, memang labo kal kerina kita perjuma, tapi lit nge kerina dahinta arah erbage-bage dampar, kita mendatken hasil arah pendahinta. Kuga kita mereken si mehulina, si istimewa, sebab Tuhan istimewa kal akapna kita, maka ikelengina, janah si istimewa e ka si persembahken arah ulihta erdahin, ulihta encari sada tahun, e me i bas kerja rani. Kerna persembahen-persembahen arah perjuman bage pe i bas ternak ntah pe asuh-asuhen, kerina si ipersembahken e bagin si mehulina kal, la banci lang iserapken. Sebab enda ndai si pertama, enda me sura-sura Dibata. Sura-sura Dibata harus menomorsatukan Ia. Sebab Dibata e la ngena atena adi ukur manusia nilah la nginget keleng ate Dibata. Sebab kai si idahiken kita e pe lit peran Dibata, guna mpeturah sinuan-sinuan, guna mpengasup kita erdahin, guna mereken rejeki man banta, lit peran Dibata i bas e kerina. Maka sebagian dari hasil yang kita kerjakan, kita ingat Tuhan. Labo dalam segi jumlah kita ngerana paksa enda, tapi si inget Tuhan si enggo mereken pasu-pasu man banta. Si terbaik, si istimewa ntah pe rikutken tema ndai khusus man Tuhan. Adi kita mereken pangan man kalak, katakenlah adi rumahta perpulungen jabu-jabu lit pertemuan-pertemuan, adi lit gegehta guna ngidangken pangan, tentu si pet nge kita maka si idangken. Si kita kin pe pet nge maka si bereken man kalak si deban. Adi kita pe kap labo pet, ma iba nge kari kerina. Uga dage penggejapenta adi reh temue ku rumahta panna kerina pangan si enggo ielaken kita e. Ntah mulih ia enggo iba kerina bas piring. Tentu lit perasaan kecewa sebab ia deba-deba ia uga pe banci nge. Gelah enggo lit, la menggo. Tentu kita memberikan yang terbaik, kita kin pe merincuh, kita kin pe pet, kita kin pe siakap mejile, tentu man Tuhan kita pe mereken alu mehamat. Peduaken, berikan yang terbaik si khusus labo iba-iba. Labo bekas tading-tading, labo bekas ngeleles, tapi si serapken. Megati kita rukur i bas kita ersembah timai kari melala, si la kerina e kari banci sibereken, kupersembahken man Tuhan ateta. Jadi labo iba-iba, labo barang BS si labo kita merincuh, si labo berkualitas ntah ban la keri, tapi memberikan yang khusus, yang terbaik. Rikutken ayat 4, ayat 6 ras ayat 7, mereken si enggo kin sijanjiken arah kinitekenta, memisahkan arah si lit e guna Tuhan. Bapa nande si ikelengi Tuhan, arah tema enda ndai tentu hasil kerja rani rikutken tata gerejanta, 40% kita setor dari klasis ke Moderamen, janah 60% e ikelola i bas runggunta sebagai dana operasional si banci ipakeken untuk pelayanan gerejanta. Kai si enggo si ipersembahken e erguna i bas pelayanan gereja. Sebab prinsip kalak bangsa Israel enda pe i bas persembahen e seh kal ia patuhna, seh kal ia biarna man Tuhan, e sebagai ungkapan sukacita, e sebagai ungkapan keriahen ukur i bas keselamaten si ibereken Dibata man bangsa Israel. Kuga Dibata masu-masu bangsa Israel? I bas Mesir nari, bage pe i bas pimpinen i padang gurun, ibereken Tuhan manna ras leto, kerina cukup. Situasinta genduari pe i bas aru-aru ateta rikutken penghasilen bage pe pendahinta si mungkin tersendat. Tapi sada keyakinenta maka Tuhan enggo mereken kesempaten man banta nggeluh, la banci lang Tuhan pasti mencukupken. Adi kita nggit erdahin, la banci lang lit ulihna ibereken Tuhan. Masih amin kenari bapa nande kekelengen Tuhan. Kerja rani, kerjakan. Kita mperoleh hasilna i bas rani. Enggo adi rani ateta la erdahin, e tentuna la mehuli prinsip si bagi e. Mari kita kerjakan kai si enggo sitotoken, si rencanaken i bas kegeluhenta. I bas pengogenta i bas surat Roma 12 ayat 1 seh 2, i je ituriken maka kai si ipersembahken kita e erkiteken Dibata enggo mpersembahken diriNa man banta. Maka nina i bas ayat 1, "Kupindo man bandu endesken kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa, sebab Dibata pe enggo mpersembahken diriNa man banta." Labo soal harta benda, tapi kita memberikan hati, memberikan pikiran, memberikan tenaga, memberikan apa yang ada yang bisa kita berikan untuk Tuhan. Untuk Tuhan tentuna labo kita biar-biaren, sebab Dibata pe labo kaya biar-biaren mereken dirina kesah kulana man banta kerina, erkiteken kai? Sada garis emkap keleng atena man manusia. Jadi persembahen enda kerja rani dalam bentuk kai pe si iendesken, si ilakoken i bas runggunta, e sebagai bukti sukacita, keselamaten si enggo ialoken kita i bas Dibata nari. Puji Tuhan, sehat-sehat kita kerina i bas COVID-19 enda. Ya, harapenta maka ula lit keluarganta si kena, tah pe adi lit pe si dat berita i japa pe i sekelewetta Tanah Karo, ya, tetap kita berdoa maka Tuhan mereken kesembuhan, kesehatan man bana kerina. Amin pe situasi enda semakin hari semakin menakutkan, terkhusus Tanah Karo pe tetap denga zona merah, maka kita lenga kebaktin i bas rumah pertoton. Tapi ngarap kal kami maka i rumah pe kita nginget kerna kuga keleng ate Tuhan, tetap kita ngelakoken ibadah ras keluarganta. Dage bapa nande kekelengen ni Tuhan. Labo kita melulu berbicara soal duit, soal uang, soal harta i bas perpulungen, i bas gerejanta, tapi tole tuntuten arah kerja rani, Minggu Kerja Rani enda, mari kita lakukan si mehulina man Tuhan. Kai si banci silakoken, mari silakoken man Tuhan. Jangan berhenti. Ula kita ngadi i bas erdahin, ula kita ngadi i bas kita ersembah man Tuhan. Banci saja kap kita labo kena COVID, tapi kinitekenta enggo kena. Kai ngatakensa e? Memang kita sehat-sehat, tapi imanta enggo mulai luntur, enggo mulai iserang pinakit-pinakit si erbahansa lanai kin ateta lit tedehna sitik pe nandangi persekutuan i bas gereja ntah pe i bas rumah tangganta sekalak-sekalak. Ula sempat kita pe la kena, kinitekenta pe la kena pinakit si berbahaya. Sehat-sehat kita kerina, maka apa yang bisa kita kerjakan, kita kerjakan. Kai si ngasup kita ndahikensa, sidahiken, janah sisyukuri kerina ulih pendahinta e, pemere Dibata si seh man banta. Ula sitimai mbue, sebab timai mbue banci kari lenga siakap mbue. Tapi situhuna enggo me mbue. Kuga kita ngataken si sitik e mbue? Bagi kuan-kuan kita megati ngatakensa kalak Karo, sitik pe bias, mbue pe kurang. Tergantung kuga kita menikmati si ibereken Tuhan man banta, si inget Tuhan sebagai fokus nomor sada i bas kegeluhenta, kita ngasup mengucap syukur i bas kerina pemerena. Jadi bage me iakap kami kerna pesan kerja rani i bas wari Minggu si sendah, sehat-sehat kita i bas kerina pendahin ras pencarinta. Amin, ertoto kita. KataNdu aloken kami, Tuhan, pegegehi kami i bas kerina dahin tanggung jawab kami, pasu-pasu kerina perpulungen kami, terkhusus buat GBKP Runggun Jalan Udara Sektor 1 seh Sektor 14, kerina serayanNdu pertua diaken ras emeritus kami, bage pe kerina pandita-pandita ras kerina pelayan i tengah-tengah sektor-sektor, pengurus PJJ ras kategorial. Pasu-pasu kami i bas kiniersadan kami. Pegegehi kerina perpulungen kami si sakit, bage pe si berduka, bage pe si mengalami kemunduren i bas ekonomi. KuasaNdu, Tuhan, si mpegegehi kami. Kai pe si idahiken kami, tama kiniulin, tama pasu-pasu bas kegeluhen kami, gelah tetap kami ngasup ersembah man Tuhan, nginget keleng ate Tuhan bas geluh kami, si mereken keriahen sukacita man kami. Terpuji Kam, Bapa, i bas Yesus Kristus reh kami ertoto.